Hola, en este video vamos a ver cómo cambiar la voz de Siri y ajustar cómo suena en iPhone. Primero, para cambiar la voz de Siri, ve a Ajustes, luego Siri y seleccionamos Voz. Aquí puedes elegir español o mexicana. Los colores del cielo se desvanecen con la puesta de sol. Los colores del cielo se desvanecen. Y puedes seleccionar voz 1 o voz Los 2. colores del cielo se Sí. Y después de seleccionar, la voz se descarga y se aplica automáticamente. Ahora la velocidad te habla. Puedes cambiar la rapidez con la que Siri habla en ajustes, Siri o Siri o... accesibilidad de Siri. Y aquí podemos ajustar velocidad. Velocidad de lectura a 150%. Este es el control para hacer que Siri hable más rápido o más lento. En cuanto a opciones más avanzadas como expresividad o tono más natural, si están disponibles en tu dispositivo, suelen formar parte de versiones beta o funciones nuevas de Siri. Y no todos los usuarios tienen acceso a eso. Eso es todo. Gracias por ver, denle like y suscríbanse a nuestro canal. Adiós.